Kasi inspiration, living exemplary. Ukuze ukwazi ukwaphula izithindelo, kufuneka uguqule isimo sakho somqondo. Uzalibona ihlabathi elikujikelezileyo, lizawutshintsha nalo ngokufanelekileyo. Ngamazwi lawo kaMahatma Gandhi. Ndiba xa ndisenjenje ndithethelela ipopulation yaseMzantsi eyi-58 million. Xa ndisithi Viva, Zwelinzima Vavi, Viva, ungumzekelo omhle osikhuthazayo nosomelezayo ngeli xesha olusinika amandla, ngoba ujongene nalo bhubhane uyi-COVID-19 ebusweni. Walixelela okokuba lizawutya phantsi apha kuwe. Loo nto yodwa yanika nathi ngokusikude kuwe ithemba. Ngenxa yaloo nto siye senza le nto ngenxa yofumana amandla kuwe. Le formula enganabani na angayisebenzisa, kuba xa uthatha ithemba, uthatha ukholo, uziphinda-phinde, ususa i-COVID-19, ufumana uloyiso. Mhlawumbi ndisasithele kwabanye abantu, abalazi bayalithemba ndithetha ngalo uba yintoni na. Ithemba yinkanuko yento enokwenzeka ngeli xesha ingekenzeki, kodwa ukholo lona lubona ukukhanya ngentliziyo yakho ngeli xesha kanye amehlo akho ebona ubumnyama. I-COVID-19 ke sonke siyayazi, xa sisive elo gama kuthi qatha ubhubhane omkhulu osele ethathe ubomi babantu abayi-95,699 kwihlabathi lonke liphela. Sijongile nje ayikagqibi kuba amanani asanyuka mihla le. Kodwa xa ususe loo nto emveni uba udibanisa ukholo nethemba, ufumana le nto liyiloyiso. Uloyiso ke ayikongabikho kwiingxaki, kodwa kukubonakalisa kwamandla ngexesha likaxakeka. Sibona apha kuwe okokuba umntu xa utshintsha ngaphakathi ukuze iziphumo sizibone ngaphandle. Yonke le nto iqala ngesiqu sakho. Wahlukile ke wena kwabanye abantu esibabone nabo befunyenwe sesi sifo, kodwa kunoba bajongane nesifo ubuqu, bakhetha okokuba umphefumlo wabo ubekrarha, babe nengqumbo ngaphakathi kubo, bangakwazi ukunyamezela, bafune ukunikezela. Kodwa apha kuwe sibona okokuba akukhathaliseki umntu nokuba ujongene nemeko eluluphi uhlobo na, kodwa sifunde ukuba masinganikezeli. Umntu makalwe ngento yonke anayo. Ndakhumbula amazwi athi ufuze ithembe kwayo awethethwa ngutatomkhulu wakhe, uba bonakalisa okulungileyo ngexesha lonke nokuba sowuphefumla ngenxeba. Qhubekeka usilwa nokuba wanzakele kakhulu kwaye udiniwe, ngokuba eyona nto eyingozi kobu bomi ayikokufa, kodwa kukufa kwento engaphakathi ngeli xesha usaphila. Ukufa kufika kube kanye kona, kodwa umntu onikezeleyo nofikelelwe kukuphelelwa lithemba kuye ngaphakathi, le nto imema ukufa ngeli xesha esaphila,
abhubhe lo mntu esaphila, kodwa kuwe sifumaneke siyahlaziyeka emandleni. Uyasikhuthaza ukuba nathi sikhuthaze nabanye, noxa sizibona sisaphilile ngoku, kodwa ukugula kwethu uzawuhlala uhleli ezingqondweni zethu. Loo nto leyo isinika ithemba lokuba nathi sizawuphila. Siyabulela bhuti omkhulu, sibamba ngazo zozibini, sikunqwenelela uphile ngokukhawuleza.